Okay, wir gehen durch. Nach unten. Wobei, wir sind nach unten. Da der Feind, nicht, oder? Pass auf, da gleich nochmal. Alter, dieser. Respekt. Lob ich mir. Der Panzerschreck. Hier, die Pistolen kann ich nicht tauschen. Scheiße. Jetzt hab ich noch vier Ziele, alle unter mir. Du, warte mal. Der Big Boy. Dann hau ich die Hucken voll. Ja, geil. Juckt aber nicht, ja? Ja, wo ist das? Das hat auch die Uniform gehaut. Okay, Mona. Jetzt schwing ich mich nach unten. Irgendwie. Geht nur. So, da ist noch Absprungzone. Oh, die geht nur. Die springen. Scheiße. Drei da durch. Mehr als sonst. Pass auf, ihr juckt doch meine Kameraden, oder wie? Man könnte diesen Deppen allerdings auch wegsnipern, ha? Sagst du? Ach so. Bogen-Sniper. Hat er das gesehen? Na, der kennt ja gar nicht. Hinten geht da noch Depp rum. Komm, wo ist er? Ich merk schon, der steht auf mich. Also, mir gibt es, ha? Da, wenn er grad einen Millimeter von dir sieht, dann schießt er wie ein Wahnsinniger. Da seh ich nix. Der sitzt genau da hinten. So schön. So schnell sind wir gar nicht. Oh Gott, das ist ungenau, schön. Jetzt muss ich. Probier's mal mit der. Der muss weg. Was sagst du, Blödmann? Hat die Schnauzn voll schon, oder? Alter. Boah, harte Nuss. Der hat mir die grad noch ein Stück da gegeben. Geht schon, oder? Ein echter Airborne kann das. Die Hamperer. Ein Glück, dass ich so gut triff. Klappt das? Ich zündel. Der gehört zu mir. Hinten ballert auch noch einer. Ja, lass es hier. Niki. Hier, gibt doch nicht auf. Der da hinten. Wo ist er denn da unten? Der Lümmel. Jetzt haben wir den Bereich hoffentlich gesäubert, ha? Da Ruhe. Keine Ruhe. Wobei, die sind unten. Pass auf, meine Ziele. Alle unten. Scheiße. Da gibt nix mehr. Ja gut, muss ich runter. Freunde, hinab ins Grauen. So, gibt da noch ein Medikit? Schaut nix aus. Muss ich so durch. So, da blären sie irgendwo. Wie schaut denn aus? Scheiße. Einer hinter mir. Du, warte mal, wie schaut da Ratten aus? Also, da war ich schon mal. Der Aufzug. Und dann kommt er. Aha, da sind wir richtig. Hey, was? Plunder, Gottes Willen. Scheiße, ich häng fest. Da haben die noch einen Big Boy. Da meinem Leid. Da bin ich fort, wenn der kommt. Scheiße. Jawohl. Haben wir Glück gehabt. Oh, det er fut. Oh, Kollege, wie schaut's denn aus? Stürmen is ugsogt. Ja, kimm ich denn? Von nunn kimm ich nik eine. Nik drin. Ui, do hab ich schun mol so was gesehn. Das is e Mission. Sie blären aa grad, gell, und springen in der Gegend rum. Komm, halt fest, ich geh uff. Oh Gott, schun widder einer. Der Depp hat mich überrascht. Und jetzt muss ich alles von vorn mache. Das is Wahnsinn. Pass auf, da wo mer irgendwo. Beziehungsweise weiter unten. Ja, jetzt is wieder so. Ja, wurscht, ich geh runner. Leck das. Do wo mer. Mister Kraut. So, den hammer. Die Rosen wieder abgegeben. So, die ballern die Granaten aus, ja? Und der Große wird wahrscheinlich auch noch drin sitzen, ha? Vermute ich mal. Warte mal. Vorsicht, Querschläger. Komm mal, was sucht denn jetzt? Scheiße, ab damit. Kommt der Damage. Die Kontermaßen, die nicht im Scherzen aufgelegt. Wie haben wir die so? Zur Hölle! Also, mir klappt das, ha? Von alle Seiten. Is er fort, liegt er da? Kann ich mir nicht vorstellen. Scheiße. Ja, wenn die net wenger gehn, die spawnen dauernd noch. Und der Rambo. Ja, na, so nicht immer. Jetzt kommt der Schuss nicht, gell? Muss ich gleich nicht. Jawohl. Alter. Also die Mission, gell? Die Königsdisziplin. Die is auf der schwersten Stufe. Scheiße, da noch einer drin. Das treibt mich. Bumm, bin erinnert. Da gibt's einen Hebel. Können wir ihn betätigen? Nee, wieder. Das Dumme is, da haben wir noch drei Ziele. Kein Ende in Sicht. Pass auf, das is unten. Und die anderen zwei, alle unten. Freunde, abwärts. Wenn möglich. Das Dumme is, da geht gar nicht runter. Da waren wir drum. Und da heraus. Wir springen. So, da wird die Panzerfaust. Sind sie da unten? Du, sag mal, kann ich mal meine Ziele einsehen, ha? Da sind sie. Munition. Dauert noch ein bissel. Aber ich hab die Ziele sind unten. Ja, Kraut. Deine Zeiten sind vorbei.